Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Sanmdi le 7 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lakonpannyen STC in anonse ki in met en kontrol tanporer lo lavant delwil sunflower. Minister Finans in travay lo en lenstriman legal pour aplik pri kontrol lo 28 komodite, la ki sa konfli an Mwayen Oryan pe kontinyen. Sesel i perdi en lot son mizisyen ki ti annan gran talan dan zwe saksofonn, sa i Jean Cat. Touzour dan bilten, renouvle langazman pour promouvwar drwa bann madanm ek zennfiy i bi en kozri ki Lofis Nasyon Ini in organize an kolaborasyon avek Lofis Premyer Dam. En group madanm in zwenn ansanm avek plizyer lezot milyon dimoun otour lemonn pour komemor Lazournen Mondyal Lapriyer ki le 6 Mars e osi Lazournen Enternasyonal bann Madanm le 8 Mars. Bann detay sa bilten aprezan, STC in anonse ki i pe entrodwir en kontrol tanporer lo lavant delwil toursol ouswa sunflower. Sa desizyon i swiv en logmantasyon dan lavant delwil toursol depi le 2 Mars. E sa in redwir lakantite ki annan dan stok. STC i dir ki i annan en defi pour fourni sa komodite depi konmansman konfli Larisi ek Ikrenn, etandonnen ki se sa rezyon ki prodwi plis sa komodite. STC in osi note ki tansyon dan Mwayen Oryan in enteronp bann kargezon sorti Lerop ki tranzit atraver bann landrwa afekte. Sa lakonpannyen i azoute ki i annan delwil kwi manze ki ekspekte ariv Sesel byento. STC pe reasir piblik ki sa lanons i konman en mezir prekosyon e napa okenn risk imedya ki delwil kwi manze oubyen lezot komodite esansyel i fini. E pour asire ki marsan pa profite pour ogmant pri bann komodite debaz la pandan sa moman lager, gouvernman in dir ki i pe al entrodwir pri kontrol lo 28 komodite ki STC i enporte. Sa i konpri sa 27 komodite debaz ki lo lalis esansyel, e la STC in azout bann bout poul ki sa lakonpannyen i enporte lo sa lalis. Sa pou vin atraver en lenstriman legal ki Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman in travay lo la an relasyon avek sa konfli an Mwayen Oryan. Nou aprezan reanmenn ou sa reportaz ki ti annan serten problenm avek letan nou ti pe pas li yer swar. Atraver sa lenstriman legal ki tonm anba lalwa Control of Supplies and Services, bann marsan pa pou kapab met plis ki 18% profi lo bann prodwi ki gate e zot pou napa drwa met plis ki 15% lo bann lezot prodwi. Sa bann prodwi i enkli lantiy, margarin, dile an poud, disel, delwil sunflower, diri, ponmdeter, zonyon, zoranz, ponm, pasta, cornflakes ek toilet paper Orchid pour nonm enn de. Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte, in fer resorti ki in zwenn avek diferan lorganizasyon konsernen pour diskit lo sa konfli an Mwayen Oryan e ki sa i vedir pour komers dan pei. Lenportater i enporte, i annan son bill of entry, me i annan son pri CIF, etcetera, ki enkli son kou son prodwi, e son kou transportasyon, lasirans, i met son taks lo la, etcetera. E la, i pa pou kapab azout en profi plis ki 15 ouswa 18%, depandan lo sa bann items. Apre, mon anonse ki bomaten, nou'n zwenn avek lasosyasyon enportater, eksportater, wholesalers, etcetera. E ki ti annan osi bann retailer, bann boutikye parmi. E pli tar osi nou'n zwenn Lasanm Komers e Lendistri Sesel. Nou'n eksplik ki nou pe fer, sirtou dan konteks pri kontrol. Me osi nou'n ganny bann bon sizesyon, bann bon pwennvi avek sa de group biznes. E nou pou kontinyen konsiltasyon as we go along, akoz parey nou konnen, personn pa kapab dir ozordi si sa kriz i en kriz long term, si pou kourt term. So, nou devret prepar nou pour tou konteks. Minis Laporte in osi fer resorti ki pou annan penalti ki pou ganny mete an plas pour bann marsan ki pa respekte sa pri kontrol. Sa pou vin atraver en unit pour pri kontrol ki pou ganny etabli anba sa lenstriman legal. En unit ki pou consist avek dimoun from SRC, Seychelles Revenue Commission, Fair Trading Act, avek Licensing Authority. Dabor, mon le reasir kominote biznes, wholesaler, retailer, ki sa mezir tanporer. I pa nou lentansyon gouvernman pour gard sa mezir permanans pour tou sa bann prodwi. Mon ti dir dan bidze ki gouvernman pou vwar serten prodwi de baz ki nou pou gard, nou pou met pri kontrol lo la, e sa nou pou garde. Me selman ler sa kriz ki nou ladan i fini, lamazorite sa bann keksoz pri kontrol pou ganny tire lo la. Sa lasirans nou anvi donnen. Dezyenmman, nou anvi osi averti bann biznes pour pran sa lalwa seryezman, akoz sa ki ganny vwar pe kas lalwa, i pou ganny pini severman, e nou pa pou ezite. I annan en fine sa ki nou apel level 2, ki mon koleg i rapel mwan, i anviron 25 000 roupi par fwa ki ou kas lalwa. Si ou kas lo 10 prodwi, i pou 10 fwa 25 000 roupi. Minis Laporte in dekrir sitiasyon pei an se moman konman konfortab. Nou pe demann piblik pour pa al panic buying, ni bann marsandiz kot STC ouswa dan laboutik, ni pour al panic buying foreign exchange kot labank, akoz i annan ase foreign exchange, parey nou'n dir, nou annan anviron 3 mwan stokaz karbiran, benzin, petrol, etcetera. Nou annan anviron 2 edmi a 3 mwan stokaz manze kot STC, diri e bann lezot basic goods. I annan en pti issue lo kote delwil ki nou pe already underway pour ogmant stok. Sa ve dir enportan ki dimoun pa per e pa antre dan panic buying akoz i pou koz disruption. Sa pri kontrol pou pran lefe osito ki Prezidan Larepiblik i siny sa lenstriman legal. Konsey Minis in aprouve pour kree en konsey konsiltatif ekonomik prezidansyel. Sa konsey pou donn konsey ekonomik direkteman avek Prezidan. Sa group pou ofer rekomandasyon lo bann size tel ki krwasans ekonomik, konpetitiv e stabilite. Dan nou pei, i annan plizyer dimoun ki annan plizyer konpetans. E zot annan konesans dan plizyer domenn, me parfwa sa bann dimoun i zis asize la deor, ou tann zot fer serten komanter, swa lo rezo sosyal, swa dan zournal, me ou pa anmenn zot ansanm. E desizyon se ki Prezidan in pran en desizyon pour kree sa konsey e annan sa bann dimoun pour partisipe, advise li. E sa se, si ou le, en participatory governance system. So kot nou tou nou kapab partisipe. Me bezwen fer kler ki sa i pa en kad egzekitif, akoz ou pa duplicate lezot lenstans ki bezwen pran desizyon. E sa Economic Advisory Council, li, i ava donn son lopinyon, son advice lo diferan eleman ekonomik, oubyen bann diferan eleman nasyonal, ki a permet Prezidan annan en baz done, baz lenformasyon, sorti kot en lot sours. Konman en gouvernman, sa ki nou, nou sey fer, se ki nou regard diferan kote en sitiasyon avan nou pran en desizyon. E sa i pou ed nou ganny diferan kote. E sa i pou ede osi lezot dimoun ki an deor pour zot partisipe. E mon krwar se sa ki nou pe rode. E sa bann dimoun pou la dan zot kapasite personnel, pa ki zot pe reprezant okenn sekter spesifik, akoz ki nou le avoid, se ki ou annan okenn dimoun ki pe lobby pour son sekter spesifik. Pour fer ki zot pe donn en lenformasyon ki obzektif lo sa size ki devan zot ozordi. E se sa rezon akoz Prezidan in konfigir e propoz kreasyon sa konsey. Konsey Minis in osi reafirm son langazman pour siport kominote Chagosyen Sesel, kot gouvernman pou kontinyen travay pour protez zot dinyite, drwa e byennet, tou an respektan souvrennte e prosesis legal bann pei enplike. Ki Konsey Minis in afirm son lekor la, se ki pour montre pour dir nou siport zot zefor, pour zot osi ganny menm rekognisyon e menm drwa parey lezot Chagosyen an relasyon avek bann diskisyon ki'n gannyen otour Zil Chagos ant Moris e Langleter. Me parey nou'n spesifye, i annan en diskisyon legal e i annan provizyon lalwa ki ozordi, oubyen sa desizyon ki pe pas an kour dan Parlman Langleter, e ki nou, nou bezwen respekte prosedir ant Moris ek Langleter. E pour throw in the mix ankor, Maldiv resaman, i osi in anonse pour dir i annan drwa, serten drwa otour Zil Chagos, i fer ki konman en pei dan larezyon, nou, nou bezwen fer sir pour dir enn, mentenir nou sipor pour nou kominote ki viv Sesel, akoz i en keksoz ki zot osi zot in lager pour anmennen. Relasyon avek zot patrimwann ki zot ti annan e ki zot in ganny uproot from zot patrimwann. Fodre ou a note pour dir zot ti reste Chagos, zot in ne Chagos. So i enportan osi ki zot, zot ganny regarde konman bann dimoun ki sorti laba. E sipor ki nou pe regard ladan, se i pou annan bann lezot diskisyon ki ganny fer, me esansyelman sa i montre zot langazman gouvernman ki nou'n donn zot pour siport zot zefor e pour ed zot dan lemezir ki nou kapab pour asire ki zot osi zot ganny menm drwa e menm rekognisyon parey bann lezot Chagossien ki ava swa Moris, swa Langleter. Bidze Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, i en lot bidze ki Lasanble Nasyonal ti aprouve yer apremidi. Sa bidze pour en sonm 109 milyon 442 mil roupi ti ganny aprouve a linanimite. I ti senkyenm bidze anba Minister Sekirite Domestik ek Zafer Sivil anba direksyon Minis James Camille ki'n ganny diskite dan Lasanble. Sa kat lezot bidze ki ti pour bann departman anba sa minister in ganny aprouve an blok pour en sonm 761 milyon 488 mil roupi. Tandis ki SFRSA konman en lazans, li son bidze ti aprouve endepandaman. MNA English River Andy Labonte ti annan de kestyon pour SFRSA. Mon war ki i annan en alokasyon 2.6 milyon kot zot pe refer zot headquarters. Petet mon kestyon, vi ki lokasyon zot headquarters kot i ete, mon war li menm li i en landrwa kot i an danze. Ler mon dir an danze akoz bann striktir parey SEYPEC, everything ki la dan zalantour. Eski zot pa pe mazin pour zot relocate sa headquarters li menm li? Apre mon dezyenm kestyon i vin ler nou pe koz lo scheme of service. I pa toultan zis larzan petet parler ki ankouraz, akoz mon war pour dir i annan, dan zot bann challenges, i annan shortage of manpower. E souvandfwa nou war pour dir parey mon'n dir, akoz kondisyon bann firefighters i vreman difisil. Parey lontan nou ti annan sa landrwa, parey English River, kot nou ti apel Lakaz Gard. Eski zot petet zot pe mazin antre dan sa laliny pour annan bann landrwa partikilye, spesifik, kot petet i a ganny allocate pour bann firefighters, ensi byen ki menm bann polisye, akoz nou konnen pour dir zot servis ki zot donnen i diferan. Wi, nou ti annan plan pour nou relocate. E nou ti ganny allocate en later Perseverance, kot lapolis osi ti ganny en bout ladan pour fer en stasyon. Me sa later nou pa'n zanmen ganny papye konmkwa in ganny allocate lo nou. E sa proze pa'n kapab move forward akoz nou pa kapab plan en proze ler nou pa konnen ki spesifik later nou annan. Lo kote relocation, wi, i enportan pour relocate fire service, akoz fire service i dan en high risk zone. E fire service headquarters i landrwa kot maximum lekipman fire service i locate e maximum manpower fire service i locate. Si i ariv okenn keksoz kot PUC, kot por, kot SEYPEC, ou pou annan ou set firemen ki pe travay Anse Royale avek trwa masin pour respond akoz tou firemen pou'n fini sa ki ti pe lo duty ek manrmay 8 er, 4 er ki fer nou plis gran lafors pou'n fini ale. Lo kote relocation, sa i vreman enportan. E nou pe espere pour nou ganny relocate, me parey Minister in dir, nou stasyon i annan plis ki nou ouver 86, e son appliance bay ti pe tonbe. So, sa larzan ki nou'n gannyen se pour nou fer sa bann reparasyon, akoz nou bezwen reste la ziska ler nou ganny relocate pour fer li safe pour nou travayer kontinyen travay. Lo kote scheme of service parey ou'n dir, sa ki nou apel barak ki ou ti pe koz lo la, i en keksoz ki nou'n demande a plizyer repriz, e plizyer lannen ki parey larme i ganny serten alokasyon, ki firemen osi i ganny alokasyon serten lakaz dan bann devlopman housing. Sa i pa zis ed sa bann dimoun e ankouraz zot konman fire service, konman en motivation, me i osi ed lakominote having a fireman dan residential estate ki pou ede dan safety. Ler dimoun i annan problenm, mon krwar i en plus pour tou dimoun. Sesel i perdi en lot son mizisyen tre talante. Sa i Jean Cat, ki nou'n aprann in mor bomaten. Dan en mesaz, Prezidan Herminie in dekrir lavi Msye Cat konman en temwannyaz talan ek devosyon. Jean Cat, en artis koni pour son talan dan zwe saksofonn. In travay avek plizyer artis lokal e i ti osi lans son prop album an 2013, lo ki ti annan sanson enstrimantal plizyer artis ki i ti enterprete an servan son saksofonn, tel ki Mon Bizou, Portre ou Zoli Portre, Ou Souvenir ek Nou Pou Fer Lanmour. Apard lanmizik, Msye Cat ti osi koni konman en atlet. Enn son pli gran lakonplisman ti dan Zwe Dezil 1985, kot i ti ranport en meday lor dan sot an longer. Msye Cat ti mor ozordi granmaten kot lopital Sesel. E dan en kominike sorti State House, Prezidan Larepiblik in dekrir lavi Msye Cat konman en temwannyaz talan, devosyon ek pasyon. Mesaz Prezidan Herminie i kontinyen an dizan ki lanmor Msye Cat in en pert pour pei. Toudmenm, son leritaz pou reste vivan atraver bann melodi ki in partaze e lenspirasyon ki in donn bann zenn mizisyen ek atlet. Dan son mesaz pour Lazournen Enternasyonal bann Madanm, Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite ti felisit lakonplisman, rezilyans ek kontribisyon bann madanm ek fi dan Sesel e atraver lemonn. I ti fer resorti tenm sa lannen, Donnen pour Resevwar, ki met lanfaz ki donn pouvwar bann madanm atraver loportinite, respe ek sipor i benefisye non selman bann madanm, me osi lasosyete an antye. Dan son deklarasyon, Minis Charlette in soulinny rol enportan ki fanm Seselwa i zwe dan gouvernans, ledikasyon, biznes e lavi fanmir, kontribisyon dan progre e stabilite sa nasyon. Minis i ensiste ki sipor pour drwa bann madanm, ledikasyon, gidans e partisipasyon dan desizyon i ranforsi kominote e lenstitisyon. Mesaz i konklir par remersye e rann omaz bann madanm Sesel e ankouraz bann zefor kolektif kontinyel pour asire ki sak fanm ek fi i kapab ariv a zot potansyel maksimonm. Dan en mesaz pour selebre Lazournen Enternasyonal bann Madanm anba tenm Donnen pour Resevwar, Philippe Monti, Sekreter Zeneral Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i met lanfaz ki siport, lankourazman e donn pouvwar bann madanm i kontribye pour bati en sosyete pli for e pli enklisiv. Par envesti dan bann madanm atraver loportinite, ledikasyon e rekonesans, pei i kapab ranforsi bann fanmir, kominote e devlopman nasyonal. Msye Monti i osi felisit sa lafors ek rezilyans dan bann madanm Seselwa e ankouraz linite dan promosyon drwa bann madanm e konbat bann lobstak. LDS i reafirm son langazman anver egalite, lazistis sosyal e lepanwisman bann madanm e ensiste ki sipor pour bann madanm i esansyel pour progre nasyonal e pour en Sesel pli prosper e armonye. Dokter Odile de Commarmond, Chairman Citizens Engagement Platform Seychelles, CEPS, i swet tou madanm dan Sesel en bonn fet Lazournen Enternasyonal bann Madanm. Dan son mesaz, Dokter de Commarmond i fer resorti tenm mondyal drwa, lazistis ek aksyon pour tou madanm ek zenn fi, swazir par Nasyon Ini, i reflekte bann defi mondyal aktyel, enkli bann konfli atraver lemonn. Sa mesaz i soulinny travay kontinyel CEPS pour promouvwar drwa ek lazistis pour bann madanm dan Sesel atraver bann aktivite organize par son bann manm. I osi remersye bann manm pour zot zefor ek sipor pour byennet bann madanm e i reafirm langazman sosyete sivil pour promouvwar lazistis e loportinite egal pour bann madanm ek fi. Finalman, Dokter de Commarmond i ankouraze pour selebre lafors, rezilyans, lakonplisman e kontribisyon bann madanm e ankouraz linite pour adres bann defi ansanm. Lofis Nasyon Ini, an kolaborasyon avek Lofis Premyer Dam, in resaman organiz en kozri lo renouvle langazman pour promouvwar drwa bann madanm ek zenn fiy. Sa i avek en bi pour edik bann zonm pour vin bann bon alye, devlop, par egzanp, responsabilite, respe e egalite. Sa kozri in dan en form diskisyon ant sis dimoun lo en panel ki konpri trwa fanm ek trwa zonm ki'n diskit lo bann drwa, lazistis e aksyon ver bann zonm ek fanm dan lasosyete. Sa diskisyon i enn ki pou ankouraz zonm pour vin pli responsab e annan sa santiman emosyonnel stab pour siport bann fanm dan lasosyete. Premyer Dam Véronique Herminie i fer resorti ki sa kozri i enn ki pou ede valoriz egalite ant fanm ek zonm. Sa forum, parey son tit i dir, se i about konversasyon lo positive masculinity. So, akoz nou santi nesesite pour fer sa, i nou pe selebre Lazournen Enternasyonal bann Madanm. E nou toultan koz lo gender equality, nou koz en pti pe lo women empowerment. Me selman, dan sa bann konversasyon, parfwa petet nou tant pour oubliye pour dir nou bezwen, pour tou sa la arive la, nou bezwen en pti pe osi tou bann msye. Nou bezwen bann gender champions. Me malerezman, ozordi, dan nou sosyete, nou annan bokou bann eleman negatif ki, si ou le, pa pe fer sa progresyon ki nou anvi kot i konsern gender equality. E letan nou dir positive masculinity, nou pa pe dir konmsi pour dir nou bezwen pran bann msye, met zot anba. Sa ki nou pe esey fer, se fer bann msye santi zot osi tou empowered, et vilnerab si fodre. Ozordi, bann msye petet i santi pour dir, I mean, mwan konman en msye, mon pa merit pe plere, en. So nou toultan krwar pour dir nou merit toultan pe reste for akoz nou, nou zonm. Me kan nou en imen, zot en imen zot osi. So sa konversasyon, si ou le, i rode ki mannyer nou kapab fer bann msye vin devan, vin en pti pe pli pozitiv, koz zot lemosyon, e osi annan sa lot eleman negativite, akoz la nou pe dir positive masculinity, ki mannyer nou fer zot et vin pozitiv. Kwa ki manke dan sa konversasyon kot lakour, ou menm dan nivo lekol, ou dan nivo sosyete, ki pe anpes nou bann garson osi pour dir zot merit et empowered, zot merit ganny sa bon ledikasyon pour zot kapab avans devan. Drwa, lazistis e aksyon pour bann madanm ek zenn fiy i nouvo tenm ki Biro Premyer Dam ansanm avek Lofis Nasyon Ini in vin avek pour sa lannen. Zot in met lanfaz lo nesesite pour kontinyelman ranforsi drwa bann madanm ek zenn fiy e osi byen ki amelyor zot akse avek lazistis. De partisipan, David Savy ek Angélique Juliette, i dir zot in war sa kozri konman enn ki pou elev egalite pli o profon dan lasosyete. Nou koz egalite, e toultan nou krwar ki egalite is en keksoz ki nou toultan an konpetisyon. Me ozordi ki nou pe konpran, se letan nou pe koz egalite, nou pe koz siport kanmarad, kolabore, lev kanmarad. Nou kritike i fasil, me selman pour elev en dimoun i vreman difisil. E sa i en keksoz ki mon krwar ozordi in konmans fer nou konpran ki i annan en ta keksoz ki pe ganny fer e i annan ankor ki bezwen ganny fer, i annan en ta ki nou kapab fer konman endividyel, konman sitwayen e konman en pei pour nou montre nou bann marmay, nou msye, nou madanm ki nou tou nou la pour nou siport kanmarad, nou travay ansanm. Nou pe koz lo en topik ki vreman revelan pour nou pei, dan lesans ki nou war ki ozordi zonm petet i annan en mank, si ou le, prezans en zonm dan nou sosyete ki pe fer son rol konman en papa. Nou pe dir ki nou pe war bokou bann problenm avek bann zenn adilt ouswa zanfan ozordi, akoz i mank en prezans, en role model, en zonm dan zot lavi. Nou fek antann ki 62 poursan popilasyon, working population, i fanm. Nou'n war kot nou'n vin en complete reversal, kot avan sete zonm ki ti travay, provider, ozordi sete fanm. Ozordi nou war 500 zonm dan prizon, 30 madanm. Nou'n war ki sosyete i annan keksoz ki'n fall out of the bottom, parey nou'n dir, e sa se prezans en zonm. Ki mannyer nou kapab vin en papa si nou napa en papa? Sa bann kozri parey i enn parmi bann aktivite ki Lofis Premye Dam pou kontinyen inisye alavenir. Bann zenn manman in kapab dekouver plis lo zot lekor e ki zot kapab fer dan en sesyon lesanz ki Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ansanm avek Biro Premye Dam ek Health Foundation in organize. Sa bann zenn manman in diskit lo plizyer pwen. Sa aktivite i tonm dan kad selebrasyon Lafet Madanm ki le 8 Mars. I tenm anba ki sa latelye pour sa bann zenn manman i deroule. La, ansanm avek bann manm ki'n organiz sa latelye, zot ti kapab partaz zot leksperyans, kwa ki'n sanze depi ki zot in donn nesans, e aprann en pe plis lo zot drwa e responsabilite konman en fanm e en manman, e selebre kwa ki zot in akonpli. Enn parmi sa plizyer zenn ki ti la, i partaz son leksperyans e ki in fer pour amelyor son lavi. Grace Holder i fer resorti ki depi nesans son pti fiy, tou keksoz in sanze. Tou sa ki mon ti fer de sa moman i pour son lavenir. Se pour sa rezon ki mon'n retourn lekol, menm si ti vedir reste tar dan lannwit ou granmaten, en lalit kont sanz pampers e lir liv. Mon anvi montre li ki ledikasyon pa zis enportan, me i posib, menm kan lavi i vin konplike. Pour sa rezon ki mon'n pous mon lekor pour fini mon letid, akoz mon anvi i grandi pour konpran les tonbe i pa en opsyon kan ou annan en rev. Konman en manman adolesan, i pa fasil. I annan bokou sakrifis, mank bann parti, dir non avek ou bann keksoz ki ou kontan fer ek ou bann zanmi. Annan responsabilite ki sanble tro lour. Me tou sa sakrifis i vo lapenn ler mon regard dan son lizye, parski dan son sourir mon vwar mon bi. Pouvwar leker en manman i pa ganny mezire kan i les tonbe, me plito sa ki i konstri. E mon pe konstri en fitir, pa zis pour mwan, me pour mon pti fiy osi. Dan son lentervansyon, Premye Dam Véronique Herminie ti partaz bann mesaz lankourazman e refleksyon pour sa Lazournen Madanm. I dir ki sa i sirtou pour bann manman tousel. Letan nou fer sa swa konman en manman, pour nou kapab, pour nou gard sa zanfan e kontinyen avek nou lansentman, i petet i sa meyer swa pour prezerv lavi. Nou tou nou koz bokou fortman kont lavortman, so zot in fer en tre bon swa. Me i osi en swa permanan, i en desizyon ki pou enpakte lo zot lavi a lonterm. Dan responsabilite e rol konman en manman ou en paran, mon mazinen zot in fini deza etabli sa pour zot menm. I malerezman napa vakans, napa break, napa li menm shortcut, petet nou kapab pez fren en pti gin, nou en manman pour lavi. Demen si i vin en dokter, i vin en ners, en peser, en pilot, enfermye, en artis, ou menm si i tonm dan ladiksyon e bandisite, i pou reste nou zanfan. Desizyon ki nou pran lo son par, pandan ki i anba laz, i bezwen toultan en desizyon pour son benefis e pour asir son prop lavenir. Mon pa la pour pas okenn zizman, sakenn in pas dan son diferan sirkonstans lavi, ozordi zot in ariv la. Lo kote Health Foundation, ki travay tre pros avek sa bann zenn manman, i fer resorti ki i osi enportan ki kantmenm zot zenn, zot osi annan en valer enportan konman en manman dan lasosyete, sirtou pour zot zanfan. E depi ki zot pe travay avek sa bann zenn manman, ki evolisyon ki zot vwar dan sa bann zenn manman? Parski nou vwar ozordi dan bann travay group, in fer zot dekouver ki mwan mon ete, ki mon pwen for, kwa sanzman ki'n anmennen dan mwan konman en manman. I annan bann zenn ki nou'n war zot ansent, dir zot zanfan i annan plis 3 an, so nou travay en bon pe letan ek zot, e i annan bann zenn ki nou pa war apre zot tourn kot nou, e nou toultan pous zot pour zot ganny en meyer ledikasyon, pour zot kapab antre dan lemonn travay, pour zot fer sir ki zot zanfan i safe, ki zot annan en striktir ek en sipor ki enportan. E nou'n remarke dan bann talk ki nou'n fer ozordi atraver sa bann diferan aktivite ki en keksoz ki'n remonte. Nou war li osi enportan ki zot annan en kantite respe pour zot lekor, self-esteem, that they don't, ki zot value zot lekor. Akoz en ler lasosyete i kapab difisil, i zize, i annan bokou stigma, i annan bokou koze, be sa pa ed dimoun avanse. Nou toultan dir en dimoun i kapab tonbe en ler, nou tou, nou pa mars lo en semen drwat, i annan semen difisil dan lavi, e nou bi konman en kominote se pour nou ed zot osi kapab releve si zot in tonm en pti pe. Mistake i arive, me selman ozordi zot annan en zanfan e zot bezwen avanse dan zot lavi as a secured woman, as a safe woman, pour zot kapab raise zot zanfan dan en lanvironnman ki sen e ki kot i annan sekirite. Health Foundation i osi travay bokou lo prevansyon avek sa bann zenn manman. Zot osi al dan bann lekol pour sansibiliz bann zenn fiy lo bann risk asosye avek lansentman anba laz. En group madanm ti rasanble kot Katedral Sen Pol yer, le 6 Mars, pour Lazounen Mondyal Lapriyer, kot zot in zwenn plizyer milyon dimoun atraver lemonn dan refleksyon e solidarite pour bann madanm ki pe fer fas avek difikilte. Sa lannen, se komite Nizeria ki'n organiz sa levennman avek tenm "I will give you rest, come". An Kreol, "Mon pou donn ou repo, vini". Lazounen Mondyal Lapriyer ti yer, le 6 Mars. Zour ki mon ti perdi mon mari, mon ti perdi plis ki zis mon partner. Mon ti osi perdi mon plas dan lasosyete. En sel kou, mon ti mon tousel avek trwa pti zanfan e mon ti bezwen fer fas avek en lemonn ki ti paret in vir son ledo avek mwan. Sa i zistwar Beatrice, en madanm Nizeryan ki ti vin en vev a laz 28 an apre ki son mari ti mor. Se sa bann zistwar baze lo lavi bann madanm sorti Nizerya ki ti ganny partaze pandan servis Lazounen Mondyal Lapriyer. I've seen Nigeria change over the years, but not in the way we all hoped. We dreamed of progress, of better life for our children, but instead, we have watched our nation slide deeper into poverty and despair. Sa moman lapriyer i ganny obzerve toulezan otour lemonn, sirtou par bann madanm dan plis ki 170 pei. I enn ki anmenn bann madanm ansanm sak lannen pour priye e reflesir lo bann defi ki egziste dan diferan kominote atraver lemonn. Servis sa lannen in ganny prepare par bann madanm kretyen Nizeryan anba tenm "Mon pou donn ou repo, vini", ki envit bann partisipan pour reflesir lo bann defi tel ki lapovrete, lopresyon ek dezespwar ki bokou madanm Nizerya i eksperyanse, anmenmtan ki zot trouv renouvelman atraver lafwa. Amy Etienne i sa dimoun kot Kominote pour Lazounen Mondyal Lapriyer Sesel ki'n organiz sa levennman lokalman. Sa asosyasyon in konmanse byen, byen lontan. Bann madanm kretyen ti vwar zot sor, pa Nigeria, me ti konmans dan Nor Lanmerik. Zot ti vwar zot sor, koman zot konnet sa bann febles ki zot ti annan, koman zot ti pe ganny abuse, tousala. E zot ti deside, annou vin ansanm, nou tou. Nou a fer en groupman, en mouvman ki sel dimoun, sel ki nou kapab apros se legliz. My name is Chioma. Looking back, my early school days were not a happy time. I had loved nursery, but once I got to big school, I began to fall behind. I knew my father would not keep paying my school fees if I wasn't learning. Girls' education wasn't worth it, he said. Madanm Etienne in osi fer resorti ki i enportan pour annan en tel levennman ki ankouraz linite dan lapriyer, lape, lazistis e sipor pour tou madanm otour lemonn ki pe fer fas avek okenn difikilte. In annan en dezennen spesyal ozordi pour bann rezidan fwaye Maurice Row ki kot kouvan Sainte Elizabeth. Se klib Soroptimist International Victoria ki'n organiz sa aktivite pour sa bann madanm aze ki reste laba alokazyon Lazounen Enternasyonal pour Madanm le 8 Mars. Sa i form parti zefor klib Soroptimist pour selebre e donn sipor bann madanm dan lakominote, partikilyerman bann ki sorti dan bann group vilnerab. Dokter Vanessa Lesperance i prezidan klib Soroptimist isi Sesel. Bann madanm i feature dan tou staz nou lavi. Bann madanm ki isi, bann rezidan, zot en pti pe pli alaz, me selman zot annan bokou leksperyans ki nou bann madanm ki pli zenn, nou kapab aprann from zot. E nou, nou en lorganizasyon ki vize anver tou bann loportinite, be it ledikasyon, lasante, tou bann fason ki nou pou kapab ed bann madanm bouz devan, epanouir dan lavi. Mesaz ki nou annan pour bann fanm Sesel, se ki nou ti a kontan ankouraz zot pour zot dekouver zot lekor, krwar ki zot bann potansyel. Tou dimoun i annan en keksoz de valer ki son gift, ok, ki ne avek, e i annan son, e ler i dan sa lanvironnman pour li kapab epanouir, i pou epanouir. E nou ganny bann loportinite dan lavi pour nou kapab bouz devan. I pa vedir ki si ou fer fas ek en sitiasyon ki difisil, ou pa pou demen, ou sitiasyon pa pou sanze. E mon ti a kontan ankouraz zot pour pa give up, pour kontinyen apros bann dimoun ki zot santi i kapab enspir zot, i kapab donn zot sa lankourazman. Koz avek sa bann dimoun e devlope, ok? Ledikasyon i enportan. Pa zanmen met ou ledikasyon de kote. Toultan rod lenformasyon pour ou konnen e pour ou kapab servi sa dan ou lavantaz. So sa mesaz ki mon annan pour bann madanm. O menm moman, dan Sant Kominoter Roche Caiman, Lasosyasyon Nasyonal pour bann dimoun avek dezabilite, zot ti pe egey en lot group madanm, bann madanm avek dezabilite. 70 a 80 sa bann madanm sorti dan tou distrik lo Mahé ti'n ganny envite. La ti annan kozri lo tenm madanm, prezantasyon fler pour bann madanm, parmi lezot aktivite ki ti osi enkli en dezennen. En group zonm ti osi la pour egey sa bann madanm. Nou ti koz avek Chairman Lasosyasyon bann dimoun avek dezabilite, Jordan Ernesta, e Msye Walter Bertin. Fet nou Women's Day anver nou bann madanm dezabilite. I en aktivite ki premye fwa nou fer. Nou aktivite li menm in konmans 10h30. Nou'n konmans ek en blessing, Msye Alvin Lawrence in fer en talk lo size bann madanm. Epi i annan sipriz bann roz mov ki nou'n donn nou bann madanm, en pti birthday special. Epi parey zot war, i annan nou de santer, Ibrahim Dodin avek Philippe, in vin donn en pti sipriz. Epi i annan sa sis madanm ki'n ganny swazir, the best, ki'n travay for pour lasosyasyon. Epi nou fini ek lunch, en bufe, epi nou dansez ziska 6h. Pour le moman nou'n anmenn sa aktivite lo kote Mahé, nou'n swazir de dimoun ki pe viv ek dezabilite dan sak distrik. Epi nou bann zonm, nou'n swazir en set zonm ki pe viv ek dezabilite, zot ki pe servi azour, pe servi bann madanm. Nou'n deside pour organiz sa pour nou montre valer nou bann madanm ki pe viv ek en dezabilite. Akoz tou kou ler ou tann nou Women's Day, nou pa war nou bann dezabilite ganny enkli ladan. Lasosyasyon in deside pour organiz sa pour nou montre zot zot valer konman en fanm. Tou lezot travay, be ozordi zot zour, menm ki demen zot pe selebre li ozordi, ozordi zot zour, nou pe donn zot sa lankourazman pour zot kapab feel welcome konmsi normal dan lasosyasyon. Nou donn zot en pti roz pour donn zot sa, pour nou montre zot pour dir nou bann zonm nou la deryer zot. Mon kontan dir bann madanm ozordi dan, well, demen zot aktivite, konmsi enjoy. Pa feel down, konmsi demen feel proud, demen pa leve lo lili, fer msye fer tou keksoz pour zot. E en lot lasosyasyon ki'n komemor Lazournen Madanm ozordi i WASO, Women in Action and Solidarity, oubyen Fanm an Aksyon e Solidarite. WASO in komemor sa lazournen ki demen atraver en lafwa ki in fer kot Camion Hall. Chairman WASO, Rosemary Elizabeth, in dir ki ti sipoze annan anviron 20 stall, me plizyer partisipan pa'n vini. Bann manm WASO ti osi zwe ronn e ti osi annan serten performans ladans par kominote Sri Lanka isi. WASO ti formen, pardon, le 6 Mars 2006 e yer in fet son 20yenm laniverser. Ler nou ti konmanse, nou ti dir nou pou focus bokou pou ankouraz bann madanm pou lo domenn sosyo-ekonomik, konmans zot prop pti biznes, piske ti annan kantite bann madanm lo welfare ki zis zot demann led, me zot pa ed zot lekor. E nou, nou ti pozisyonn nou lekor pou dir nou pou fer bann progranm ki pou ed bann madanm antre dan pti biznes e lespri ki zot biznes agrandi. E la, 20 an pase, nou annan kantite bann madanm ki nou'n donn training, e nou'n donn zot skill osi, ki'n antre dan zot biznes, zot biznes i anrezistre, menm si zot pa la ozordi. E alor, nou dir, i en rezon pour nou selebre. Nou war ozordi, i annan vreman gran poursantaz madanm ki dan diferan kalite biznes. E sa pour nou, nou krwar, i en sikse dan li menm. Nou dir bann madanm, zwenn ek nou, anmenn sa ki zot biznes ki zot in kree la kot SA, akoz SA, ou konnen, lenstitisyon li osi ki ankouraz ti biznes. Nou, lo kote WASO, nou'n anmenn bann gato pour lafet madanm, nou annan fler natirel ki an vant, bann plant, nou annan osi fler artifisyel, vi zournen bann madanm, fler natirel ki ou kapab aste en roz, en roz natirel oubyen en roz ki artifisyel, me selman ki nou'n aranz li byen dan sa form. Apre, nou le montre en pe bann progranm sikse ki WASO in fer atraver bann portre, e an menm tan ankouraz bann dimoun pour zwenn nou lasosyasyon, piske in ler pour lezot zenn vini fer larelev. Nou, nou pe al lo laz en pe plis, nou a poze, e zot, zot a kontinyen fer sa lasosyasyon reste vivan. Nou ti annan en bon group lagrikiltir, me mon konpran, ler mon'n rod lenformasyon pour dir zot in desann, me apre zot in deside pour dir zot annan zot kliyan bazar pe esper zot, alor zot in al dan bazar piblik olye vin la. Air Seychelles in fer en lot vol rapatriasyon ozordi, 10 etidyan Seselwa ki pe etidye Liniversite Lancashire ki baze Cyprus in ariv dan pei la aswar abor en vol Air Seychelles. Zot in ganny evakye pour rezon sekirite, etandonnen ki zot liniversite i pros avek en baz militer Britanik laba Cyprus. Avyon ti apoze 6h30 la aswar. Se Minister Zafer Etranzer ki'n organiz sa vol rapatriasyon ansanm avek Air Seychelles. Sa bann etidyan in sorti Cyprus, al Lafrans e apre vin Sesel. Nou'n koz avek enn bann etidyan ki ti abor. Nou ti'n ganny nouvel ki Cyprus was a target on Sunday, and then we had two missiles going to the north side of South Cyprus, and we are 10 minutes away from one of the UK bases. Nou pa ti pe konnen ki ti pe arive Cyprus. Nou pa ti konnen si demen missile ti pe vini. Gouvernman Cyprus was not being sufficient enough. They were not moving quickly. You know, a lot of students are fleeing. And every day nou ti pe ganny nouvel ki something may happen to Cyprus. There was news articles ki Iran has vowed to strike Cyprus down because the US was moving the troops to them. So we really didn't know what was going on. But Foreign Affairs did a really amazing job. The day ki there was missiles sent to Cyprus, zot in create a WhatsApp group. Zot in demann nou, like, what we need. They told us to keep them updated. And by, I think, Wednesday night, they sent us tickets. But you're gonna be on this flight, this flight, and we're able to move very quickly. We had to wake up at 4 a.m. to catch the flight at 8 a.m. And then we had to transit in Paris for 12 hours. There was 13 of us, and I think 10 of us left, but the last three, they didn't see it as appropriate to leave right now because of the studies. We have assignments, we have deadlines, so they just chose to stay, which is understandable. I think they will stay. Even us who are just monitoring the situation, 'cause we got removed because of precautions. But hopefully in the next 2, 3 weeks, we are able to go back to Cyprus because, again, our studies is being affected right now, and the school isn't offering us online learning, so it's mostly gonna be self-teaching for the next 3 weeks. Ti annan de group etidyan, i annan en batch sorti University of Nicosia, and then there was a batch coming from University of Central Lancashire. Zot ti en pti pe pli safe. Gouvernman Sesel i konsernen lo sa konfli ki pe kontinyen Mwayen Oryan e sirtou son lenpak lo stabilite rezyonal. En deklarasyon gouvernman i dir i sagrinen pour war dimoun ki pe perdi zot lavi, domaz ki pe arive avek lenfrastriktir e soufrans imaniter okazyonnen par sa lager. Sa deklarasyon i dir ki Sesel i siport pozisyon adopte par Linyon Afriken ki ensiste ki dyalog ek diplomasi i sel solisyon dirab. E sa deklarasyon i azoute ki kontinyasyon sa konfli militer i kapab agrav bann defi imaniter e ekonomik mondyal, partikilyerman pour bann pti leta zil. Gouvernman i ensiste pour ki i annan en seselfe, i demann tou parti pour protez sivilyen e respekte lalwa imaniter enternasyonal e i ankouraz bann zefor diplomatik pour rezoud sa konfli. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, an kolaborasyon ek Lofis Premyer Dam, in organiz en lot konpetisyon Art Talent Quest. Sa konpetisyon ti selman pour bann zanfan sorti dan lekol primer Nor ek Santral e i ti fer dan Zarden Botanik. Sa bann tablo i rezilta en zournen travay ki partisipan dan wit lekol primer in fer dan konpetisyon Art Talent Quest. Sa bann zanfan ti'n eparpiye dan diferan landrwa dan Zarden Botanik, pe penn zot tablo avek led zot ansenyan lar. Sa konpetisyon Art Talent Quest li menm ti komanse depi 2024 avek bann etidyan dan lekol segonder e aprezan bann zanfan lekol primer pe osi ganny sans demontre zot stil artistik atraver sa konpetisyon. Sa konpetisyon, zanfan sipoze desinen pour 5 erdtan in pairs, savedir a de, en fi, en garson. Zot swazir zot prop landrwa pour zot desinen e zot come up avek en painting ki pe montre sa landrwa kot zot in swazir pour zot desinen, pour li osi i elevate en pti pe zot bann artistic skills. Wi, nou fer la dan lekol, me selman an deor lekol parfwa nou pa pe ganny zanfan pe al an deor lekol. Nou deside nou fer li an deor lekol pour moman i kapab demontre zot skill, bann best zanfan dan zot lekol ki vin fer sa painting. Alafen sa konpetisyon, se lekol primer Glacis ki ti resevwar dezyenm pri. So, nou'n desin en pye dibwa ki ti laba anler, epi zis nou'n azout bann plant pour li fill in sa bann space ki ti deor. E ganyan sa konpetisyon se lekol primer La Retraite ki ti pe desin lale dan Zarden Botanik. This is the road we drew with the trees, and it was very fun to paint. I had a lot of fun at doing it. I enjoyed it a lot, and my friend here helped me a lot to paint this. Kriter pour ziz sa konpetisyon ti enkli zestyon letan e konpozisyon. Nou'n get en pti gin lo detay, lo time management, si marmay in kapab achieve within sa peryod letan. Nou'n get en pti gin lo son aesthetic, son beauty. Konmsi si zot in kapab desin li avek sa zoli lanatir ki nou ladan. En pti gin son composition li menm pour gete si zot in kapab plas sa painting dan sa pozisyon ki sipoze. Primer, mon war zot in debrouye akoz i pran en pti gin pour kapab desinen. Konmsi pa tou dimoun ki kapab fer, e mon santi pour dir zot in fer en bon louvraz. Minister Ledikasyon i ekspekte fer en lot edisyon sa konpetisyon tre byento. 30yenm edisyon volleyball sanpyon klib Losean Endyen pe terminen la aswar avek match final pour bann zonm ki pe zwe an se moman ant klib Malgas Zandarmri Nasyonal e klib Reyonnen tenan tit Tempo Genko. Me pli bon performans nou bann lekip Sesel pandan sa sanpyona in par lekip ASU, menm si in perdi 3 set lo 2 dan final fanm ki'n zwe pli boner kont klib Reyonnen Tempo Genko, in fini dan dezyenm pozisyon e ranport meday larzan. Plis detay dan nouvel spor taler. E se la ki sa bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.